Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، خلقنا من العدم إلى الوجود، وأسبغ علينا النعم والجود، شق لنا السمع فسمعنا، والبصر فرأينا، والعقل ففهمنا، والقلب فوعينا، وجعلنا مسلمين. فالحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل في كل شيء آية تدل على أنه الواحد الأحد، الملك الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، النبي الأمي الذي لم يترك بابا من أبواب الخير إلا ودلنا عليه، ولا بابا من أبواب الشر إلا وحذرنا منه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها المسلمون الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Setelah kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat mukaddimah khutbah tadi atau lewat khutbah pertama, dan setelah kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka insya Allah yang akan kita bahas dalam kesempatan ini, iya weddingnge yala assiparingngerangeng ri lalenna katobba Jumatta, iyanaritu saisa ikkoromai pole ri kandunganna aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubacangengngi. Kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Setiap manusia bercita-cita agar supaya ia bisa menjadi orang yang mendapatkan kehidupan yang bahagia. Iya manenna idi narekko sitongeng-tongenna mappikkiriki aga pada pasibukki esso wenni. Yabbu ale majjama, temmakkeda ele, tangasso araweng wenni, bahkan ada yang tidak tidur karena pekerjaannya. Tentu harapan kita semua adalah sarekkuammengngi nailolongengngi yasengnge atuo-tuongeng madeceng. Kita mau hidup bahagia dunia dan sekaligus bahagia ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang yang mengimani, sebagai orang yang mempercayai adanya kehidupan setelah kehidupan dunia ini. Namun jamaah Jumat rahimakumullah, tidak sedikit orang yang sudah memaksakan dirinya bekerja, napassangka alena majjama, naiyakia ternyata kebahagiaan itu, atuo-tuongeng madecengnge ri lino yahe, de nalolongeng. Kenapa demikian, jamaah Jumat rahimakumullah? Sebagai orang yang beriman, kita meyakini makkeda sitongeng-tongenna yang memberikan kebahagiaan kita di dunia ini maupun keselamatan kita di akhirat, degaga laing sangadinna Puang Allah Ta'ala. Degaga parengngi atuo-tuongeng madeceng ri linoe. Kotoparo esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala sangadinna alenami bawang. Oleh karena itu, hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, untuk meraih kehidupan yang baik ini di dunia, keselamatan di akhirat, tentunya kita harus berpedoman kepada apa yang telah ditunjukkan oleh Allah, demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa mua pikkoga bateta majjama, narekko kita keluar dari apa yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tidak akan mungkin kita mendapatkan kebahagiaan itu di dunia. Demikian juga di hari kemudian. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Ada yang mengatakan bahwa kebahagiaan itu bisa diperoleh ketika orang itu mendapatkan harta yang banyak. Narekko sogi'ni tauwe, maega waramparanna, biasa lebba riangkalinga ri padatta rupa tau makkeda nyameng pa nyawana yanu. Magi? Agi-agi melo nalli, wedding maneng nalli. Artinya, orang lain melihat bahwa dia adalah orang yang senang. Boleh jadi iye, tapi boleh jadi juga tidak. Weddingngi jaji manyamengngi alena, dia bahagia, tapi boleh jadi juga tidak. Kenapa? Tidak sedikit kita lihat orang yang banyak hartanya, justru waramparanna panrasa-rasa ri lino. Tidak sedikit kita orang lihat, orang mengatakan bahwa bahagia dia, sukses dia, kenapa mendapatkan jabatan, kedudukan yang tinggi. Tapi ternyata banyak orang karena jabatannya dia menderita. Begitupun sebaliknya. Narekko ritai tauwe makasi-asi makkeda anrasa-rasanna yanu, nabbu alena majjama makkotommiro kasi atuo-tuongenna ri lino. Boleh jadi dia menderita, tapi boleh jadi dia tidak sedikit orang yang makasi-asi nakia nalolongengngi kebahagiaangnge ri lino. Tidak sedikit orang yang bahagia sekalipun terbatas penghasilannya. Dalam istilah sekarang, ia berada di bawah garis kemiskinan. Tapi tidak sedikit di antara mereka adalah bahagia, jauh lebih bahagia daripada dibandingkan kelompok yang pertama tadi. Kalau demikian, di mana sesungguhnya konsep kebahagiaan itu? Bagaimana caranya meraih kebahagiaan itu? Jelas di dalam Al-Quran. Pada tu den rampeang iralenna ayatna Puang Allah Ta'ala. "Man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Inilah yang diajarkan oleh Allah kepada kita. Inilah yang disampaikan oleh Allah kepada kita. Nasaba Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau mappigau deceng. "Man amila salihan min dzakarin aw untha," uruane arega makkunrai, "wa huwa mu'minun," nangkamui termasuk tau mateppe, aga nasaba Puang Allah Ta'ala, "falanuhyiyannahu," majeppu warengngi atuo-tuong thayyibatan, madeceng, mabbarakka. Ini jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, konsep untuk menjadi orang bahagia di dunia dalam potongan ayat ini adalah apa? Nomoro seddi, mateppeki. Alhamdulillah. Kita ini semua adalah orang yang beriman. Karena seandainya bukan karena iman, de itannang kaki yonrongi. Lalu apa yang dikatakan oleh Allah? Konsep kedua adalah apa? "Man amila salihan," mappigau deceng. Deceng-deceng aga toi tapigau, tapassangkai bateta mappigau deceng. Kebaikan apapun itu, lakukan dengan maksimal. Karena kenapa? Allah berjanji, kapan kita melakukan seperti itu, maka pasti Allah memberikan kehidupan kita dengan kehidupan yang baik, berkah. Amala deceng. Jamaah Jumat rahimakumullah. Madeceng ri pahatta tu menna ri pallawangan lebbiretta, macakka pahatta makkeda sengnge amala deceng ri lalenna agamata. Tania makkeda sembajang mi bawang, tania makkeda puasa mi bawang, naiyakia sininna amala-amalae, perbuatan yang tidak dilarang dalam agama, namadecengi bateta niakengngi, madecengi bateta pigaui kedoangngi, insya Allah de gaga pammale'na Puang Allah Ta'ala sangadinna iya appalang. Sangadinna kehidupan yang baik. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu kita pahami. Makkeda sitongeng-tongenni yasengnge amala deceng ri lalenna Korangnge, ri lalenna aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini adalah yang dinilai pekerjaan kita. Jamatta, Pak. Jamaah Jumat rahimakumullah. Tania wassele'na jama-jamatta. De'na makkeda Puang Allah Ta'ala, iga-iga maega wassele'na jama-jamanna, iyanatu uwareng atuwongeng kebahagiaan. Atuwo-tuwongeng madeceng, tidak. Allah menjamin siapapun itu yang melakukan kebaikan, pasti diberikan kehidupan yang berkah dari Allah, kehidupan yang baik. Tania wassele'na naita Puang Allah Ta'ala. Tapi yang dilihat adalah apa? Prosesnya, jama-jamatta. Iya. Di situlah kehadirannya Allah. Jadi jangan sampai kita merasa bersedih, berkecil hati, merasa termarginalkan, merasa tersisih nasaba magi makurang wassele'na jama-jamatta. Tidak. Tania itu nanilai Puang Allah Ta'ala. Yang dinilai oleh Allah adalah jamatta, pekkogi bateta majama. Apakah pekerjaan dunia kita itu tidak menghalangi kita melakukan kewajiban kita kepada Allah? Mancaji amala deceng maneng iyatu, itu semua menjadi laleng lolongengi hayatan thayyibah. Iya. Di sinilah tadi konsep. Siapapun juga, narekko madecengi batena mappigau amala, niatnya baik, caranya melakukan pun juga baik, lalu tidak menghalanginya melakukan kewajibannya kepada Allah, maka pasti diberikan kehidupan. Apakah itu maega wassele'na arega de'na maega, pasti terjadi yang namanya hayatan thayyibah pada dirinya. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Kenapa? Nasaba sitongeng-tongenna yatu memberikan hasil, bukan kita. Tania jama-jamatta mabbere wassele. Siapa yang memberikan hasil? Allah. Lalu di situlah rahasia Allah, ada yang diberikan banyak hasilnya, ada yang kurang, bahkan ada yang tidak. Kuro rahasiana Puang Allah Ta'ala nataro idi untuk mujiki sebagai apa? Wa huwa mu'minun, sebagai orang yang beriman. Hadirin jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, biasa pappolo ri laleng selebbiretta makkeda, ada satu kaidah dalam usul fikih mengatakan, al ajru tuqaddaru ala qadril masyaqqah. Iyatu appalangnge riwale'i, nawaja'i Puang Allah Ta'ala sesuai nasaba sussana ro denre jama-jamatta. Pede maega tajama, pede maega tu appalanna. Itulah yang diberikan hayatan thayyibah. De'na makkeda Puang Allah Ta'ala, niga-niga maega wassele'na, iyanatu maega appalanna. Tidak. Dan di sinilah, sekali lagi, di sinilah keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah kita, jamaah Jumat rahimakumullah, jangan pernah kita berharap, menghayal makkeda suatu ketika nanti de'na gaga to kasi-asi. Itu sudah menjadi sunnatullah, menjadi hukum alam. Engka tau maega wassele'na jama-jamanna, engka to makurang, engka to de'. Kalau nanti di akhir zaman, ya memang sugi manenni tauwe sehingga Nabitta makkeda lalenna hadese'na, makkeda engka seddi matu akhir zaman, melo massidekka tauwe, melo massekke tauwe, de'ga lo tarima ro pabberena saba magi, pada makkeda maneng engka to manukku iya. Tapi yang sekarang ini tidak. Kemudian yang kedua, jamaah Jumat rahimakumullah, apa kata Allah? "Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Inilah kebahagiaan di akhirat. Apa kata Allah? "Wala najziyannahum ajrahum." Dan Kami pasti membalas pahala mereka. Itu bahasa agama. Yakko eloki pabbahasa linoi, majeppu waja'i ro denre wassele jama-jamanna. Ajrahu. Itu ajrahu. Dari kata ajrun, ajrun itu adalah pahala, tapi itu sama akar katanya dengan ujrah. Ujrah itu adalah gaji. Yakko puraki majjama narengngi tauwe gajitta, itu namanya ujrah dalam agama. Jadi bahasa linona, nawajaki ro denre Puang Allah Ta'ala nasaba jama-jamatta ya. Dengan bagaimana caranya Allah membayar? Bi ahsani ma kanu ya'malun. Dengan sebaik-baik pembayaran, dengan balasan yang sebaik-baiknya, bi ahsan. Itu berarti sangat-sangat baik. Dengan apa? Bima kanu ya'malun, apa yang mereka telah lakukan. Jamaah Jumat rahimakumullah, mari kita mencoba melihat, memperhatikan ayat ini. Allah mengatakan bi ahsan, nawajaki Puang Allah Ta'ala dengan balasan terbaik. Maksudnya apa? Iyaro pakkamaja'na Puang Allah Ta'ala nasaba jamatta ro denre, amila salihan, purai tapigau, Tania wajakna nawajakekki Puang Allah Ta'ala. Iya biasa bi ahsan. Iye barai jamatta. Wajakna narekko ri lino 100.000 siesso, naiyakia nawajai Puang Allah Ta'ala malleppi-leppi. Berlipat ganda bayarannya Allah, itulah yang dikatakan bi ahsan. Bukan bayarannya yang diberikan, tapi lebih dari itu. Di situlah kemurahan Allah kepada hambanya yang beriman. Iya. Itu kata ahsan. Kemudian yang kedua, Allah mengatakan, yang mana dibayar? Bima ya'malun. Aga pura najama ro denre. Apa yang mereka lakukan? Maksudnya apa? Apa yang mereka lakukan pada saat ia berada di dunia ini. De' tu namakkeda Puang Allah Ta'ala, kami berikan balasan, kami memberikan pahala kepada mereka dengan apa yang mereka hasilkan. Tania wassele'na nawaja Puang Allah Ta'ala. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bima kanu ya'malun." Apa yang mereka lakukan. Allah tidak mengatakan apa yang mereka hasilkan. Jadi bukan hasil yang dinilai. Tapi yang dinilai adalah proses pekerjaan. Oleh karena itu, siapa pun bekerja dengan baik, memaksimalkan dirinya majjama, pasti iwale'i ri Puang Allah Ta'ala hayatan thayyibah, yarengngi kehidupan bahagia. Maega togi ga wassele'na, cedde togi ga atau makurang toi, pasti ada kebahagiaan. Itu konsep kebahagiaan yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Quran. Kalau kita bahagia, insya Allah, tamalkan ya. De' na mungkin tidak terjadi. Naulle tauwe mitaki makkeda rasa-rasana anu, tapi kita punya perasaan adalah tenang. Sebab kenapa? Yang memberikan kebahagiaan itu adalah Allah. Kemudian apa yang terakhir? Adalah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Insya Allah, karena balasan pahala yang berlipat-lipat ganda oleh Allah kepada kita, maka insya Allah kebahagiaan akhirat pun itu kita raih. Terakhir, jamaah Jumat rahimakumullah, dalam kaitannya dengan bi ahsan ini, makkeda denre, upappolo ri beretta makkeda, iyatu Puang Allah Ta'ala nakko nawajaki, narengngi pahala, nabalasi jama-jamatta. Iya, nawaja denre jama-jamatta. Tania wajakna nawajakeng. Kenapa? Karena ada berlipat ganda. Bahkan engka jama-jamatta, ada perbuatan kita ini yang tidak bisa dihitung berapa jumlahnya. Iya. Iyatu biasa engkalinga makkeda ko appigauki deceng seddi, nawalaki Puang Allah Ta'ala 10. Nappai riniakeng runtu'ni seddi, ijamai runtu'ni 10. Tapi ada pekerjaan, ada perbuatan, de' naulle nrekengngi tau. Jangankan kita, malaikat sendiri tidak tahu menghitungnya. De' naisseng malaika'e. Siapa yang tahu sendiri? Hanya Allah, dan Allah yang membalasnya. Apa itu? Di antaranya adalah to mappuasae. Iya. Dibalas dengan balasan bighairi hisab. Maka Allah Ta'ala, saya sendiri yang langsung membalas. Yang kedua, hadirin jamaah Jumat rahimakumullah, apa itu? Narampai tu panritata, maka yang termasuk dalam hal ini adalah apa? Yakko engka salanna tauwe ridi, naluru taddampengengngi ri munri de'nana pa namillau dampeng. Iya, engka salanna tauwe ridi, nataddampengengngi, de'na mellau dampeng nataddampengengngi, itu termasuk perbuatan yang dibalas kebaikannya oleh Allah bighairi hisab, tanpa hisab. De' narekengngi, de' lenrekeng siaga pammalenna Puang Allah Ta'ala. Tapi matane millau dampeng lao tau biasa, na belum tentu lao addampeng nasaba magi makkeda de' iko salah. Iya mittomi addampeng, ko salah, nasko de' nasala de' addampeng. Tapi itu pengaruh-pengaruh, magi melo maddampengengngi. Taruh saya maaf tidak. Orang yang memaafkan kesalahan orang lain tanpa meminta maaf kepada dia, dia dibalas dengan ahsan pahala bighairi hisab, tanpa dihisab. Ya, tanpa bisa diperhitungkan, ditentukan berapa jumlahnya. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoro kapang maggangka wedding pallebbari sisaleberetta, sikira-kira male assiparingerang. Mamuare'i engka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata nawinringngi, narengngi hidayah dan taufiknya, narengngi buku mawata untuk senantiasa melakukan amal-amal yang terbaik. Ipassangke bateta mappigau deceng nasaba magi, iyamitu napatalleki Puang Allah Ta'ala ri lino yae, nasaba nasuroki mappigau deceng. Untuk apa? Untuk kebahagiatta ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, barekkuammengngi naengka wedding nawaja Puang Allah Ta'ala. Iya, nasaba magi engka wedding narekeng, kegi tentu iga-iga maega jamangna, iga-iga maega amal salena, iyatona tu maega pakkamajanna ri sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian sempat kami sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaklumi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. الحمد لله. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. فيا أيها الناس، اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته بقدسه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم وسلوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.